Kasagsagan kan pandemya, kan ma-diagnose na may pneumonia ang 94 anyos sa si Lola Teodora kan ginlahon Sorsogon City. Apwera ka ini, Disyembre ka nakaaging taon kan ma-mild stroke si Lola Teodora. Huli kan presenting sitwasyon, dipisil para sa iyan paghiro-hiro, alagad labi na sa kaugmahan ni Lola Teodora, maging kan sa iyang kapamilya, kan magbisita sa indang residensya ang Bicol Party List, bit-bit ang sorpresang wheelchair. Sana matulong po sa ko, tapos Sir Raon, na-aproban man tolo so bighagad kan aki ko. Ikinaugma man ni Tatay John Mark kan Barangay Pangpang, Sorsogon City ang naresibing wheelchair para sa iyang 11 anyos na aki na may hydrocephalus. Sabi niya, huli kan labing pagtios, daing niya maibakalan sa iyang aki nin wheelchair na haloy niya naman da akutang pangitorogan. Huli ka ini, obligado da siyang ubuunan sa iyang aki pasiring sa eskwelahan, alagad nakahangos-hangos na da siyang unyan, kan mapili kan partidoan sa iyang aki na maging benepisyaryo. Maski po yaon yan digdi, kaya po niya magpaduman. Pag makaon na, maduman siya. Kaya lang ang pagkarigos naman. Natawan man in wheelchair ang 14 anyos na si Jane Kristen Punay kan Donsol, Sorsogon. Istorya kan 78 anyos na lola ni Jane na solamenteng nagaataman sa iya, mayong kakayanan sa iyang makuapo na maglakaw maski sa pagtaram. Ulila naman da sa inaan sa iyang makuapo, mantang nagtatrabaho man sa rayo ang ama ni Jane. Gustuhon niya man subuot na mabakalan in wheelchair si Jane. Ngani makapaglibot-libot man lamang alagad kulang man ang pigpapadarang 500 pesos kan ama ni Jane. Sa buong kas ninyo, pasalamat ako marami. Kaya po, nagdinit po sa wheelchair ni Bibi. Salamat po. Sigon sa Provincial Coordinator kan partido, padagos ang saydang paglibot sa bilog na rehiyon, ngani maipaabot ng gad sa labing nangangaipo ang saindang pigpapanaong wheelchair na parte kan programa kan saindang tabang sa karahayan program. Itong project ng Ako Bicol, part ito ng tabang sa karakayan program ng Ako Bicol. Yung pamimigay ng wheelchairs doon sa ating mga kababayan na kasi dun sa agreement FWM, yung wheelchair from Free Wheelchair Missions from US pa yan, isang foundation, nakapartner ng Children International Philippines. Nagpapasalamat man ang partido sa padagos ng pakikipagtabangan sa inda kan Children International na saro sa mga mayor na rason kung taano na-realisar ang pananaon ninda nin wheelchair. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.